Tahun ini merupakan tahun yang istimewa bagi umat Hindu di Indonesia. Pasalnya Hari Raya Nyepi dan Hari Saraswati jatuh bersamaan. Di Kota Kediri, umat Hindu menyambut Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1940 atau 2018 Masehi, melakukan kegiatan ritual Tawur Agung Kesanga, Pawe Ogo-ogo, Barongsai, dan Jaranan. Kegiatan dipusatkan di Bundaran Sekartaji, Bandar Lor, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Tema kegiatan yakni melalui catur berata penyepian, kita tingkatkan solidaritas sebagai perekat keberagaman dalam menjaga keutuhan NKRI. Dilanjutkan persembahyangan bersama Mangku Joko Winarno, upacara Tawur Agung untuk menyeimbangkan atau mengharmonisasi alam. Melalui doa alam ini akan diseimbangkan, diharmonisasikan sehingga nanti setelah acara selesai bisa melaksanakan berata penyepian dengan baik. Dua patung ogoh-ogoh setinggi 5 meter dengan berbentuk buto diarak oleh umat Hindu, mulai dari bundaran Taman Sekartaji menuju ke Pura Agung Kili Suci, dengan diiringi beberapa gamelan musik tradisional. Acara ogoh-ogoh juga menarik perhatian masyarakat Kota Kediri untuk melihat kirap ogoh-ogoh dari bundaran Sekartaji menuju Pura Agung Kili Suci. Ribuan masyarakat menikmati arak-arakan kirap ogoh-ogoh hingga ke Pura Agung Kili Suci. Kami berharap karena ini tahun pilkada, pilgub, dengan acara ini kami umat Hindu terutama khususnya bisa mendoakan, bisa memberikan support kepada terutama Kota Kediri yang ikut juga pilkada ini. Semoga acara event pilkada ini bisa berjalan dengan baik, lancar, aman. Pilgub juga demikian. Kami siapapun nanti yang akan jadi gubernur, jadi wali kota, kami tetap mendukung, ikut membangun, terutama di Kota Kediri ini. Demikian. Setelah acara arak-arakan selesai, acara dilanjutkan dengan upacara pembakaran ogoh-ogoh di lokasi Pura Penataran Agung Kili Suci sebagai simbol membakar sifat negatif. Tim Liputan GBI News Kediri, Jawa Timur.